Il me vole. Cette terre-là n'est pas belle, c'est de la terre pour cultiver. Mais elle est facile à trouver. Je dois cacher mes pierres. C'est terrible de faire des trous dans un jardin. C'est terrible mais indispensable. Ils prennent tout. Ils veulent tout. Ils vont me vendre. Belle, froide, compacte. Terre, je te pétris, et l'eau sur mes mains ruisselle. Terre d'ombre, sombre lune. Terre tourmente, immaculée amante, sans sommeil, terre splendide, matière qui me violente par sa douceur. Terre rouge, sombre, cailloux, volcan, lave, cendre, terre blonde, craquelée, momifiée. Terre frémissante, glacée, au reflet de désert. Terre grise, chamotte. Eau douce, bouillonne, tourbillonne, boue, limon, poison. Qu'avez-vous? Pourquoi tremblez-vous ainsi? Auriez-vous peur de moi? Ai-je tellement vieilli que vous ne me suivez plus? Suis-je devenue si laide? Auparavant,
devant si juste vous m'accusez. Vous tremblez, vous chancelez, vous vacillez. Que faisiez-vous au juste avant? Du bruit tout au plus? Du boucan pour prouver votre existence? Des chocs, des heurts, des sons m'arrachés à la pierre. Mais qui vous a donné le droit de déranger la nature? De faire s'écrouler des bancs de falaises, de creuser des carrières uniques pour que vous ayez du plaisir? Mais oui, les pierres sont cosmiques. Elles sont la nature. Elles sont la vie. Et n'essayez pas de leur serrer la main. Elles vous broieraient. Ce serait une vengeance pour celles que vous adoriez torturer. Et pour en tirer quoi? Des œuvres à votre ressemblance? Des statues que l'on disperse dans les jardins pour l'amusement des enfants? Première leçon d'anatomie pour les garçons. Rêve d'amour pour les filles. Et vous avez sculpté de belles filles. C'est pour Auguste? Pour lui prouver mon amour? C'est pour Claude qui m'apprenait à valser. C'est pour Paul. C'est pour Paul que vous avez fait tout ça. Paul, mon frère bien-aimé. Mon frère bien-aimé. Tout petit. Tout petit, déjà, il me suivait. Non, Paul, non, n'entre pas. Je n'ai pas fini. Dans le jardin, la tonnelle, le petit kiosque, et sur le petit kiosque, une cave, une toute petite cave dans laquelle je travaillais. Je m'y glissais souvent. J'échafaudais des objets avec des petits bouts de bois ramassés en forêt. Des squelettes de maisons, de petits personnages que je ligaturais avec des gens cueillis au hasard des promenades. Appliqué, très appliqué, je construisais des ensembles. Je tordais des brindilles qui trop souvent cassaient. Inlassablement, je recommençais, jusqu'à faire naître la vie, jusqu'à ce que mes squelettes déjà prennent vie, jusqu'à la main tendue implorante, jusqu'à la démarche assurée. Un petit bosquet de laurier sauce me fournissait les éléments de costume. Une feuille découpée devenait tablier, pliée en deux une mitre, côte à côte les oreilles d'un âne. Le temps passait à une allure vertigineuse. Vite, trop vite. Camille! C'était la voix de mon frère qui me cherchait pour jouer. Camille, tu es dans le noir là-dessous? Il était dans le kiosque juste au-dessus. Il s'entraînait à diriger un orchestre imaginaire. J'adorais le regarder. Je remontais de la cave sans faire de bruit. Je m'asseyais dans l'herbe juste derrière lui et j'écoutais son merveilleux orchestre de silence. Parfois, il se fâchait. Il rompait la musique de petits coups secs sur la rambarde. Il parlait, vociférait, devenait rouge de colère parce que le maire ne l'avait pas joué en place. Et il se calmait, droit comme un i, la tête légèrement en arrière, un coup d'œil vers la gauche puis vers la droite, les bras en attente prenant le calme, une plongée rapide, une remontée qui se terminait en dissymétrie, et de nouveau le silence, le beau silence, à tel point que j'avais la sensation d'être sourde. Je m'étonnais parfois du parfait désarroi déclenché par mes coups répétés pour tailler ou sculpter.
Mais il ne s'en plaignait pas. Pourtant, cela devait rompre son silence. Mais peut-être ne s'en souciait-il pas. Je lui poserai la question un jour ou une heure propice. Camille, je descends. Oh non, Paul, non, c'est chez moi ici. C'est très étroit et tu es trop grand, tu chamboulerais tout. Mais j'aime chambouler. Oh, Paul, tu dis ça à cause du bruit que je fais. Je dérange ta musique. Ma musique? Mais comment sais-tu? Tu m'espionnais? Mais non, Paul, c'est pas de l'espionnage. Je te regarde vivre, jouer. Tu es très beau, tu sais, quand tu les diriges. Et j'aime ta musique. Oh, petite sœur, tu te moques. Non, je suis heureuse à te regarder. Ton silence me repose de mes bruits. Mais tes bruits, ma douce, sont des gratouillis de l'âme, des chocs de bonheur, des heures de beauté. Ils sont mon métronome. Alors là, c'est toi qui te moques. Avec de si jolis mots peut-on se moquer? C'est vrai qu'ils sont jolis. Camille, tu m'amuses. Lorsque je t'entends, je sais que je suis seule. Je peux m'adonner à mon art, je peux... Alors tu sais que je suis derrière toi. Je le devine au silence subite. Je suis comme un jardin. Les oiseaux chantent, les arbres bruissent en paix. Et tout à coup, quelque chose se passe. Quelqu'un vient et le silence s'installe, lourd et pesant pour un instant seulement. Alors je compose pour toi, ça doit être magnifique, encore plus beau que tout à l'heure. Mais je n'ai pas assez répété et parfois dératé. Je te déconcentre. Mais non, Camille, mais tu es ma grande sœur, alors je m'applique trop, je veux trop bien faire et... patatras. Tu rates ta chorégraphie. Chorégraphie? Mais je ne danse pas, Camille. Je dirige un grand orchestre pour toi. Je sais, Paul, je sais. Et j'apprécie ton corps tout autant que ta musique. Tu te déhanches, tu te balances. Tes bras prennent tant et tant de formes. On dirait un arbre dans le vent, dans des tempêtes et des ouragans de silence. Tu te souviens, Paul? Ah, dans les collines. Comme je m'en souviens. Nous allions retrouver la matière dans les rochers. Tu te roulais dans la terre avec moi, sur moi, contre moi. Parfois la pluie nous soudait. Elle transformait la terre en glaise. Nous jouions de nos empreintes dans cette boue magique. Nous étions unis, enlacés, amants de la nature. Nous nous séchions sous les rochers aux formes fabuleuses. Nous remplissions nos poches de brindilles de petits cailloux. Nous trouvions des formes aux nuages. Nous inventions des paysages. Qu'est-il arrivé? Tu es devenu homme. Homme politique. Homme écrivain. Et du talent, tu en as. Impossible, Paul. Impossible. Tu es devenu trop grand pour entrer dans cette cave. Tu ne passerais même pas la tête dans le trou par lequel je passe. Modelage, mes statues tiennent ici trop de place et il me faut faire quelque chose. Je vais appeler les marchands d'Auguste. Ils sauront me débarrasser de tout. Ils en ont l'habitude. L'homme, le grand. L'homme aux mains si puissantes. L'homme qui cherchait la gloire a trouvé la fortune. L'homme aux muscles de pierre. L'homme à la tête de marbre.
L'homme au sexe d'airain. Comme tu es beau, maître. Et vois comme je suis belle. Je veux danser pour toi. Avec toi. Contre toi. Regarde ces mains. Ces mains toutes à ton service. Des mains qui enseignent. Des mains qui sculptent. Des mains qui murmurent la douceur. Des mains qui protègent. Je m'approche. Je viens à toi. Je te serre dans mes bras. Rien ni personne ne pourra me prendre, mon maître adoré. Je te suis dans tes rêves. Je te précède dans tes désirs. Je suis la femme esclave. La femme docile. La femme jour. La femme nuit. Toujours prête, la toujours offerte, la consolante. Maître, mon doux, mon tendre, viens maître. Jamais, pauvre Auguste, pauvre maître. C'est une femme soumise comme cette femme-là que tu souhaites. Mais tu as déjà une femme qui t'aime, la Rose, cette femme irréprochable depuis tant d'années. Et tu as même un enfant d'elle. Et que fais-tu? Tu me séduis, moi, ta jeune élève, pauvre femme vierge et candide, et du haut de mes 18 ans goguenard, je me laisse envahir. Et dès lors, ton cœur devient une passoire. Il ressemble au cœur d'artichaut. À quand la 3e feuille? La 4e femme? Tu ne sais contenir tes émotions. Tu les transformes en sentiments. Tu offres, tu séduis, et au bout du compte, te voilà bien embarrassé. Car je te demande de choisir. Ah, choisir. Évidemment, pour toi, le choix n'est pas possible. Mais le choix est-il possible pour les hommes? Ils sont tellement sûrs de leur pouvoir. Et que dis-tu à la femme? Des mensonges, des principes qui partent de théories que je ne comprends pas. Tu dis ne pas vivre dans le même univers. Mais ton univers est un désir de femme, de toutes les femmes que tu trouves séduisantes et qui répondent à ton sourire. Et elles t'encouragent et elles t'aident. Tu voudrais vivre avec toutes. Mais notre monde très chrétien interdit la bigamie. Mon pauvre amour. Oh, tu ne risques pas ta vie. Tu risques leur vie. Tu es un grand dépensier de l'amour des autres. En d'autres termes, cavalier. Mais c'est général que tu aurais dû devenir. Tu aurais pu faire un carnage de toutes celles que tu dis adorer. Et devenu millionnaire en mort, tu ne serais pas un assassin vulgaire, mais un grand chef d'État. Ne t'inquiète donc pas. Les femmes ont l'habitude de souffrir ou de pleurer. Mais elles ne pleurent pas toutes de la même façon.
Celle que tu crois grande et forte garde sa douleur en elle. Et celle que tu penses fragile te dit que tu as perdu. Mais qu'as-tu perdu au fond? Peut-être ne sommes-nous plus si désirables, vieilles, ou elle l'est bien plus que moi. C'est la chair jeune et fraîche qu'il te faut. Tiens, ma sœur. Ma sœur est jeune encore. Ah, elle ne te correspond pas. Elle n'est pas assez jolie. Elle ne fait pas artiste. Oh, mais si, elle joue de la musique, de la grande musique, comme sa mère. Elle est bien élevée. Elle n'est pas comme moi, obsédée de sexe ou d'amour. Et toi, de sexe ou d'amour? Tu ne réponds pas. Tu restes de marbre. Eh bien, tu devrais faire comme moi. Boire. Regarde, je bois au goulot, comme les ouvriers. Ça devrait te plaire, toi qui es issu des quartiers pauvres. Toi qui n'as reçu aucune aide. Hé, maître, je suis ton ouvrière, ta bonne élève. Je ne suis pas un objet. Et je ne voulais pas être modelée. Mais je veux bien un enfant de toi. Regarde, il est là, bien présent. Tu n'as qu'à ouvrir la porte. Hé, maître, tu devrais caresser les statues que tu as faites de moi. Le modèle est-il plus beau en marbre froid? Ou préfères-tu la chair douce et tiède qui répond à la caresse après la pause? Ah, tu aurais préféré pendant la pause? Ah ben ça alors, je t'excitais à ce point. Et la Rose, la petite couturière, elle n'est plus bonne à rien. Elle a perdu ses 18 ans depuis longtemps. Et que fait-elle contre moi? Des insultes? Des menaces? Elle ne se défend pas. Pas de larmes, pas de cris. Mais regarde-toi, tu ne l'inspires peut-être plus. Ton gros ventre et tes bajoux, je les remarque moi aussi. Et je vais dire comme les hommes. Je vais faire comme les hommes. Délaissez. Je vais regarder les jeunes loups. Ne choisis pas, maître. Je choisis pour toi. La liberté. Tu me dois bien ça. Nous sommes les reines des symboles, plus belles à regarder, libres, libérées, devrais-je dire. Ah, quelle merveilleuse sensation. L'esclave, la soumise n'est plus. Voici Camille la rebelle. Et toc. Oh, hé, hé, Claude, Claude. Oh, Claude. Oh, tu tombes à pic dans le gouffre de ma liberté solitude nouvelle. J'ai
ta musique. Elle m'ensorcelle. Musicienne est ma mère. Musicienne en colère. C'est que je suis en trop. Elle voulait un grand frère pour mon frère. Ma mère qu'on voit jouer est une bonne mère. Avec sa Louise aimée, elle joue de grands airs agaçants et vulgaires. Oh. J'aime ta musique, Claude. C'est la seule que j'aime car tu me l'offres avec douceur. J'ai fui toutes les gammes de ma sœur. J'ai fui toutes les gammes de ma mère. Mais le pire, c'est quand elles jouaient ensemble. Quel parfait accord, mais quel triste unisson. Une fois encore abandonnée, c'est grâce à elle que j'ai trouvé la solution. Avant, j'étais capricieuse, sauvage. J'entrais dans des colères semblables à celles de mon père, souvent contre leur musique violente. Et ils n'arrêtaient pas. Et parfois, je les torturais pour les forcer à garder la pause longtemps, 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 longtemps. Écris-moi ta musique. Tu es mon ami aimant. Écris sur moi. Mon corps est l'instrument, c'est lui le piano. Joue contre joue. Écoute-toi. Écoute-le. Tu es un grand compositeur. Pourquoi ne deviens-tu pas chef d'orchestre? Apprends-moi à danser sur ta musique, Claude. Danser. Dans tes bras, je hisserai la voile au grand mât de nos illusions. Par la danse, tu transmettras ma déchirure. Tu calmeras la troublante luxure surgie de l'éternité. Et cette sexualité débordante ne sera plus mon ennemi. Dans le canal de tes musiques, elle deviendra femme aimée. Oh, danse, Claude, danse. À l'oreille du bois silencieux, dans la trouée de lumière, dans la clairière éblouissante. Danse, Claude. Danse avec la sirène folle. Oh, danse, Claude, danse. Tu es ma paresse d'un jour férié. Tu es la gomme des ratures. Tu es écriture des regrets. Oh, danse, Claude, danse. Danse que je te croque, que je te couche sur le papier du souvenir, que je te fige dans la pierre. Je suis sorcière. Ma mère, qu'on voit aimer un frère aux yeux si clairs, a des regards méchants. Ne fuis pas, Claude. Ne me fuis pas. Tu es mon ami. Le dessin terminé portera ma signature. Ton corps s'envolera et tu seras moi, car je me connais. Je sais tous les méandres de mon corps. Je sais, je transformerai. Danse, Claude. Danse que je te transforme. Tu vogueras dans le flot de paroles de mon corps qui ondule, bascule, se balance. Valse improvisée, tu seras œuvre d'art. Tu seras moi. Je le veux. L'ivoire du visage doit trancher sur l'oreiller d'argent. Le lin sera troublante solitude de vie. La fibre de tissu deviendra fil de fer.
Voici le drap, côte de maille pour amours interdites. Le drap qui enserre, le drap qui étouffe. Danse, Claude, danse. Deviens la saltimbanque, deviens la fille aux pieds nus. Tu veux te reposer, Claude? Attends, je construis ton repos. Voilà. Le banc, salto-i-banco, le saut du banc, la terrible pirouette, les saltimbanques. Voilà ce que nous sommes, des saltimbanques. Vite, dans la rue nous sauterons. Nous amuserons cette galerie macabre d'assoiffés de musique. Cette foule d'illards qui s'entourent au théâtre. Ces marchands spécialistes de placement en bourse. Nous les amuserons, nous les ferons éclater de rire. Mais qu'ils éclatent! Que leurs tripes s'échappent de leur corps et que leur cervelle se liquéfie et ruisselle sur le sol comme la lune dans un nuage et que soit enfin la vraie nuit. Arrête, Camille. Tu vas devenir agressive. Du lait, Camille. Tu devrais boire du lait. Oui, Camille. Du lait? Belle comme tu es. Pour être belle comme cela, tu as dû plonger dans des baignoires remplis de lait d'ânesse. Et cela t'aura créé le dégoût. Mais le vin n'opère pas le même réconfort. Lentement, progressivement, il ronge la volonté. On se laisse aller. On se flétrit. Auguste, mon ami, c'est méchant. Oui, elle est toujours aussi belle. Ha! Toujours à la défendre, mon pauvre Claude. Mais elle est beaucoup moins belle que lorsque... Évidemment, vous prenez, vous consommez comme un vampire. Il vous faut de la chair fraîche pour assouvir vos passions. Vous aviez tout. Et en plus, elle était sculpteur. Et quel sculpteur! Combien de mains et de pieds a-t-elle façonné pour vos œuvres, mon cher maître? Claude, mon ami, vous êtes injuste. S'il est vrai qu'Auguste pourrait être son père,
La soif de réussir de Camille a pu lui être fatale. Laissez, mon cher Paul. Vous voyez bien que Claude est transi amoureux. Je ne suis pas amoureux. En tout cas, pas comme vous. Je me déclare en célibataire. Je compose pour elle, à travers elle. Et ce ne sont pas ses mains sur mon piano. Ça suffit, jeune impertinent. Laissez-moi juge de mon comportement. Je n'ai pas eu besoin de Camille pour devenir ce que je suis devenu. J'ai sculpté plus de mains et de pieds qu'elle ne l'a fait pour moi. Et quand bien même, elle s'est proposée. Et croyez-moi, j'aurais pu trouver de nombreux arpètes beaucoup moins onéreux qu'elle. Et si je ne l'avais pas aimée, vous l'aimez comme un roturier. Mais je suis un roturier. On ne m'a pas offert d'études. Je n'ai pas eu la chance de cette demoiselle, ni votre chance de petite noblesse. Mon nom s'écrit en un seul mot. Il n'y a pas de particules. Ah, c'est vrai. Le nom a été allongé pour vous éviter d'être raccourci. Oh, c'est malin. Monsieur, dans votre monde, vous êtes né en écoutant de la musique. Mais on dit de vos accords qu'ils sont sales et trop compliqués, et qu'il y a dedans des notes qui ne devraient pas y être. Ne serait-ce pas pour vous distinguer de ceux que vous connaissez et qui vous ont appris la musique? Vous la compliquez parce que vous voulez être unique, moderne, célèbre. Sans doute un jour fredonnera-t-on une de vos chansons. Vous avez peut-être raison, car les roturiers comme vous dénaturent tout. Ils n'hésitent pas à extraire une mélodie de son œuvre pour la banaliser. Pour qui vous prenez-vous avec votre classicisme? À part sculpter des femmes et étaler vos états d'âme de Casanova de banlieue, qu'apportez-vous au monde? Vous sculptez fort bien, mon cher, mais êtes plus un artisan qu'un artiste. Que croyez-vous dénoncer avec vos bourgeois de Calais? Vous ne faites que répondre à une commande. Et vos portes de l'enfer sont une duperie où vous cachez vos fantasmes. Oui, monsieur, je veux être unique, moderne, apporter quelque chose de nouveau au monde. Est-ce rédhibitoire? Vous haïssez la sculpture et vous prétendez comprendre Camille. Ne savez-vous pas qu'elle a la musique en horreur, qu'elle... Arrêtez. Arrêtez tous. Vous allez me rendre folle. Bourgeoise d'un côté, ignare de l'autre. Et toi, Paul, qu'as-tu trouvé? Toi aussi, tu es contre moi. Je le sens. Que t'ai-je fait, Paul? Oh, tu es jaloux, mon frère? Mais pourquoi ne pas me le dire? Pourquoi me laisser deviner? Je ne t'ai jamais oublié. C'est toi, tes maudites études, ta politique, ta religion, tout cela t'a éloigné de moi. Monsieur l'ambassadeur gouverne aidé par les hommes. Et moi, je ne suis qu'une pauvre femme dépravée. Une femme qui se fourvoie au milieu des hommes. Une femme qui travaille avec les hommes, comme les hommes. Une femme qui, finalement, fréquente les endroits de débauche. Une femme qui t'attend. Et tu ne viendras plus parce que tu as honte. Cette artiste un peu démente à ce qu'on dit, qui a pour amant un homme qui pourrait être son père. Cette traîneuse de goguette en goguette. Cette buveuse de mauvais vin qui s'encanaille dans les bouges. Elle te fait peur, ta sœur? Mais tu devrais peut-être la tuer si ton Dieu ne fait pas le travail qu'il devrait faire. Prie, Paul. Prie pour le repos de mon âme. Prie. C'est tout ce que tu peux faire.
Ma mère aux yeux pervers, qu'on voit aimer ma sœur et adorer mon frère, a des regards méchants. Je ne comprends pas. Je ne comprends pas. Je ne comprends pas, mon frère. Tu parles de la musique. Tu es magnifique en ce domaine. Tu écris sur un égard de grandes pages. C'est donc cela être écrivain. Écrire des phrases incompréhensibles. Des mots qui se suivent sans rime ni raison. Des mots qui veulent tout et rien dire pour moi, pauvre femme inculte. Des mots qui voudraient transmettre de l'émotion. Mais j'essaie aussi de transmettre de l'émotion par mes coups de maillotche sur le burin. J'ai poli avec tendresse des mains qui te sont destinées. Des mains que je ne reconnais pas car elles détruisent. Connais-tu ce monsieur Freud, dont on parle beaucoup dans les mauvais cafés que je fréquente? Dans ces lieux de mauvaise vie, comme tu les nommes, je rencontre des gens brillants, des gens qui parlent de l'avenir du monde, pas de ce monde de nantis, de pouvoir et d'oppresseurs. Monsieur Freud, qui travaille avec le docteur Charcot, pense que tout est lié à l'enfance, que nous avons enfoui, mais pas oublié. Oui, Paul, enfoui, mais pas oublié. Te souviens-tu de nos joutes dans la boue, de nos jeux d'enfants, de nos corps contre corps près de cette grosse roche que nous appelions les amants? Mais ces jeux d'enfants sont interdits, Paul! Tu m'entends? Interdits! Ma terre douloureuse, ma mère douloureuse. Ma terre. Maman. Tu dis qu'il est mort. Mais je le sens vivant en toi. Toujours présent, il me chasse régulièrement. Tu as perdu ton premier enfant et j'entends ta douleur. Mais elle est si singulière. Ou plutôt, elle rejaillit sur moi comme un état de fait. Tu m'oublies parce que je ne suis pas ton désir. Tu voulais offrir un garçon à ton époux. Mais il est mort et je suis vivante!
Regarde-moi, maman. Je suis ta fille. Je voudrais être aimée comme je t'aime. Pourquoi un garçon en premier? Quel intérêt? Transmettre le nom? Agrandir la famille? Je vous aime. Mais je n'en ai nulle envie. Tous les jours, je croise le malheur sur ton visage quand tu me regardes. Je sens ton opprobre lors des départs avec Paul. Toute ton éducation rejaillit dans ces yeux-là. Toute l'adresse des curés. Toute la charité des sœurs. Je fouille dans tes yeux et je n'y trouve qu'angoisse et regret. Je plonge au plus profond de toi pour renaître. Je veux savoir, je veux te connaître. Il n'y a pas de hasard. Tout est un enclenchement d'événements logiques, de suite irréversibles. La vie est une cascade dont tu as perdu les eaux par 4 fois. Mais cette fois, la première, l'enfantement pour rien. La mort qui surgit là où vient la vie, c'est contradictoire et affligeant. Tu voudrais renaître, mais tu ne le peux pas. Les sœurs, les très chères sœurs, t'ont inculqué leur mal. Leur cœur meurtri. Leur stigmate imaginaire. La réflexion au fond des cellules les ont sans aucun doute réveillées et elles ont voulu rompre ce mariage imaginaire. Mais l'une surveillait l'autre, oh, sans doute pour la protéger. On ne peut pas nuire à la société de Dieu. Les malheurs par qui le scandale arrive. Mais ce Jésus dont tu nous as nourris, ce Dieu si pur, ne chassait-il pas les marchands du temple? Ne s'amusait-il pas avec Madeleine ou Véronique? Était-il le fils de Joseph ou d'un bienfaiteur de Marie? N'était-il pas fils du scandale et coutumier du fait? Ton égarement devant la méchanceté du Créateur a failli te faire fléchir, te rendre plus humaine, moins hautaine. Mais tes confessions où se révélait ton dépit d'un Dieu qui tua ton bonheur de 15 jours te firent sermonner. Je comprends ta douleur. Moi aussi, je voulais un enfant. Je désirais un enfant du Maître. Et pour l'humilier, pour lui faire honte, je l'ai inventé, cet enfant. Et le voici mourant. Je comprends ta déception, maman. Je comprends le prénom que je porte, ouverture ambiguë au monde masculin. Tu ne pouvais, mère douloureuse, faire autrement. Toi, mon père. Toi et ta fermeté. Toi et ta violence.
Tu m'as tout appris. J'ai tout hérité de toi. Tu m'as donné l'arme idéale. Tu m'as appris la terreur. Et cette terreur qui engendre la peur, je l'ai utilisée pour réussir mon art que vous appeliez caprice. J'en ai usé contre vous tous. Tu me faisais si peur. Tu étais si loin de nous, sur une autre planète. C'est cette peur qui vous a obligé à m'éloigner de vous. Non, pas toi. Toi, tu ne voulais pas que je sois enfermée. Toi, l'homme fort, l'homme terrible, l'homme âgé, tu me défends, toi, et mon frère, non? Mais pourquoi est-il si menteur? Tu penses que nos jeux d'enfants l'ont perturbé? Il pense que je suis malade? Mais ce n'est pas pour mon bien que... Parce que je suis sale? Une femme n'a pas le droit d'être sale. Une femme n'a pas le droit de boire au goulot. Ah, d'ailleurs, une femme n'a pas le droit de boire. Une femme n'a pas le droit de fumer, ni de chiquer. Une femme n'a pas le droit de parler fort, sauf les marchands des Halles. Sauf les marchands des Halles. Mais qu'avons-nous le droit de faire? Prier à l'église, préparer les repas, réparer les accros, repasser les chemises, prier à l'église, élever les enfants, courir les marchés, économiser l'argent, prier à l'église, passer le balai, la varouille, laver les sols, laver les vieux, laver la vaisselle, laver le linge, laver les enfants, laver notre âme, laver notre intimité, laver. Pourquoi me défends-tu, papa? Je ne suis pas conforme à tes rêves. Je ne te connais pas. Parce que tu es sensible à mon art, à mon œuvre. Explique-moi, papa. Par amour. Parce que je te ressemble. Laisse-toi faire, papa. Laisse-moi te capturer. Ton image à moi, pour toujours. Si j'avais encore le portrait de Paul, je le casserais. Oh, Paul, ah, tu veux me tuer? Toi et ta diplomatie. As-tu un métier passionnant? Tiens, regarde ce qu'elle a fait de toi, ta Vierge Marie. Tiens.
Labyrinthe des forêts ne sont plus des jeux d'enfants. Les rires d'enfants ne bruissent plus. Enfants, qui êtes-vous, enfants? Enfants issus de femmes, enfants issus de femmes, chair de leur chair, propriété de l'homme, des hommes, hommes feu et sang, hommes aux folies de viscères, hommes diables et dieux, hommes logiques, froideur mathématique, hommes entrave, hommes haine, bourreau. Père violent, enfant perdu, femme aux cris bâillonnés, cris insuffisants tout petits, cris étranglés par les hommes, femme droguée, contaminée, exploitée, mutilée de la langue, langue atrophiée et coupée, jetée aux êtres perdus du dessous qui mangent la langue déchirée des femmes. Femme lourde, sauvage, sur terre aride, calcinée. Femme vidée, nettoyée, expulsée de sa beauté. Folle? Non, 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 pas folle. Perdu le geste, perdu la mémoire. Frère, amant, délaissé, déplacé. Folle? Non, pas du tout folle. Dérangeante, jamais dérangé leur ordre. Femme, autre femme pour le plaisir. Mais je dis tout. Je dis cela, on ne m'entend pas. Ma voix est coupée. Coton dans la bouche, bandeau sur les yeux. Bandeau dans la bouche pour étouffer le cri, ça hurle au dehors. Il faut te taire, calme-toi. Tu es si belle lorsque... Femme, je suis qu'une femme avec un métier d'homme. Interdit ça, et du talent, encore plus interdit ça le talent. Les femmes, elles n'ont pas le droit, sauf pour faire des enfants. Ah non, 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 pas ça, pas d'enfants. Non, pas d'enfants d'hommes. Plus de frères, plus d'amants, plus rien faire, pas satisfaire.
Plus besoin de sculpter. Tout est rangé. Ils attendent, ils sont là. Me remettre au travail. Plus jamais. Et plus demain. Plus d'ouvrières à Ponce. Plus jamais. Plus jamais de caresses. Plus jamais. Plus sculpter. Plus jamais. Tout est d'ordre maintenant. J'attends. Tout est d'ordre maintenant. Ouvert! Toujours ouvert!